Fáilte CBeebies ALBA. Sé lá clán an an-diugh an-diugh agus tá sinne go háirithe chu còmhla Pudsy. Ó a tòrr spòrs go bhí acinn còmhla is. Tá cluas an spot de háirnear san clán an an-diugh háirithe. Cèilidh Pudsy bhí damsa, mar sin carsán nach dam sinúna. Hello, Pudsy! Tá sinne cluich géime agus tá Pudsy gur cuide chuig. Tá trí sport an dathach an fabhacht Michael agus féimi sinne marach. Bhí lusa féich cinn sport an éad fabhach? A bhas a seo? How ceart tá sport uainn seo? Agus seo, tá sport Gerach bus na heach. Sinna héine Pudsy, sport garam cuiteach. Orach sin na trí sportan.